Ee schéine gudden Owend. Den Hobbymaart, organiséiert vum Syndicat Initiativ vu Mamer, ass all Joers e feste Rendez-vous. Mir woren am Mamer Schlass bei der Ouverture dobäi. Ech, léif Aussteller, wënschen mir, fir d'éischt muss ech der Gemeng awer nach Merci soen, entschëllegt, fir dass mer erëm de Sall kruten, dass se och hei bei eis komm sinn op d'Ouverture. Den Mueren haten se eng grouss Charge an dofir si mer frou, dass se awer bei eis komm sinn. Den Aussteller wënschen ech vill Succès. Ech weess net, u wat et ëmmer hält, mir maache genuch Reklamm, mee et ass awer heiansdo, Dobaussen ass d'Wieder schéin, 't ass vill lass an dann ass et ëmmer schwéier esou Manifestatiounen ze maachen. Dofir, ech soen Iech Merci a ginn dem Här Buergermeeschter d'Wuert. Merci Nicole, merci Madame Presidentin. Effektiv scho 17 Mol hei den Hobbymaart op ënnerschiddleche Plazen. Haut si mer frou fir an den Mamer Schlass ze sinn, och mat villen Aussteller aus eiser Gemeng, Hobbykënschtler, déi dat richteg professionell schonns maachen. Merci fir Äert Matmaachen, och der Madamm vun Tréier, fir de Wee op Mamer fonnt ze hunn. Dat ass eppes, wat eis verbënnt, dat sinn d'Réimer. Dir hutt d'Porta Nigra a mir hunn den Tosselbierg. An ob lo déi nächst Joer d'Editioun vun dem Mamer Hobbymaart op der Kaart muss sinn oder hei, dat muss sech erausstellen. Wichteg ass, dass mer de Festsall hei wäerte renovéieren, zesumme mat aner klengen oder gréissere Renovatiounsaarbechten, notamment vum Gemengerotssall a vun der Bergerie hei an dem Mamer Schlass. Dir wäert dat mat Zäite matgedeelt kréien. Op jidde Fall Merci Iech fir d'Organisatioun, déi vill, déi Dir och hutt mat dem Syndicat d'initiative, well ech mengen, net méi spéit wéi Mëttwoch gesi mer eis zréck op dëser Plaz erëm, op der Gare, op der Gare. Fir d'Maison Fleurie. An dat gesot wënschen ech allen Ausstellerinnen an Aussteller all dat Bescht, dass se de Succès kennen an dat gutt Wieder dobaussen. Nicole, ech gesinn dat net onbedingt als schiedlech fir d'Clientèle hei un de Mamer Hobbymaart, well wann d'Wieder gutt ass, gi ganz vill Leit an de Brill an da kommen se sécher hei laanscht. Merci an da gi mer elo déi offiziell Ouverture. Madame Gaasch, wat ass Äert Geheimrezept, fir och mat 79 Joer nach quasi eleng esou en Hobbymaart ze organiséieren? Et ass, et ass e bësse schwéier, et gëtt ëmmer méi schwéier, well d'Leit sinn och ze vill ginn, well vill méi Hobbymäert an da sinn d'Leit vill méi engagéiert an da wësse se herno net méi, wann et driwwer hiergeet, ob ech mech zu Réiser oder zu Kräitem oder zu Mamer ugemellt hunn. An dann hänkt een als Organisator, hänkt een dann, fir dann neier ze fannen, zemools op de leschte Stëppel. Dat hei ass elo déi siwwenzéngt Ausgab vum Hobbymaart. Bleiwen d'Iddien net aus, fir nei Saachen ze maachen? Also fir anstatt en Hobbymaart, mengt Der? Jo, mee mir hunn an der Gemeng Mamer esou vill Veräiner, wéi soe mer ëmmer, mir hu méi Veräiner wéi Sonndeger. Also dofir ass et scho schwéier, eppes ze organiséieren. A wat organiséiert een nach hei? Et kritt een d'Jugend net méi mat bedeelegt. Wann Der d'Jugend frot fir an en Syndicat, wou se keng Weeër méi brauche propper maachen ze goen a lauter déi Saachen, ass et ganz schwéier nach virunzefueren an dann och Iddien ze fannen. An hunn dann Är Exposen hei och nach genuch Iddie fir Saachen ze verkafen? Dat ass, jo, et kommen, fréier war et d'Seidemolerei, Hexen an esou, do sinn d'Leit wierklech drop lassgestiermt. An haut ass et de Keramik, wat ganz vill in ass. Ech hat am Ufank déi zougesot hunn, herno erofgespronge sinn, 6 Stéck mat Keramik, awer grondverschidden, an awer och 5 mat Bijouen. A Bijouen ass et och wierklech grondverschidden, do sinn der vu Kaffskapselen oder gehäkelt oder esou, also wierklech et ass ganz, jo et ass jo net un eis, mee Dir versicht awer, wa mer nëmme 15 Stänn hunn, kënnt Der keng 6 Keramik huelen a 6 Bijouen, da musst Der dertëschent nach vill aner Saachen hunn. Dir sidd elo bal 40 Joer am Syndicat aktiv. Denkt Der iergendwann eng Kéier drun opzehalen? Ah jo, soubal wann si neier hunn, salen ech op. Well bei mir mussen zwee Posten ersat ginn. Ech sinn d'Presidentin an ech sinn d'Tresorière. Also dofir deet mer ëmmer leed, datt se mussen zwee Poste sichen. Raus an d'Gewan, an dat bei herrlechem Wieder. Sou wor et och nees dëst Joer, an deem Opruff sinn eng sëlleche Leit nokomm, déi souwuel laanscht d'Stroossen wéi och am Bësch den Dreck opgeraf hunn. Op d'Gemenge Botz. Op d'Gemeng botzen, jo. Wéi all Joers. Bei herrlechem, scho bal Summerwieder hunn sech déi Mamer, Kapellener an Holzemer Leit bei der Gemengeregie afonnt fir déi järlech Gemengebotz. No der néideger Stäerkung goung et dann och eraus op d'Gewan, wou alt erëm sou allerhand Knascht ze fanne war. Jo, mer hunn erëm eng Kéier 22 Stier dëst Joer an et sinn 250 Leit ronn, déi ageschriwwe sinn. Bon, et ass ëmmer een oder deen aneren, deen net do ass, mee et sinn awer och spontan dëst Joer eng ganz Partie Bierger derbäi, déi dann och an déi verschidde Gruppen integréiert ginn. Ech mengen, dat ass och d'Integratioun, déi ganz wichteg ass. Jo, mir hunn elo e ganze Koup Picknick hei fonnt a Béierfläschen an der Doud an der Däiwel. Elo ass schonn déi éischt Tut voll, mir hunn nach keng 100 Meter gemaach. Nom klengen Tour bis hei nach 3 Tute schon gutt gefëllt. Béchsen, Béier, Knascht. Béier, Béchse, puer Spunnopen. Da gi mer erop bei de Waasserzopp. Maja, da kéint eng Ekipp kënn dann weider goen a mir gi bis dohinner an dir kënnt dann erof bis bei d'Vëlospist herno, wann der erëm zréck beim Auto sidd, erof bei d'Vëlospist. Wou der wëllt. Mir ginn eng, eng Grupp geet heihinner weider. An eng. Déi schnell ginn, déi ginn dohinner. Jim. Okay. Gitt Dir do mat? Fred, gees du och do mat? Gi mir séier hei mat. Okay, bis direkt. Bis direkt. D'Croix-Rouge hat anlässlech der Quête vun dësem Joer op en Apéritif an eng Informatiounsversammlung an der Primärschoul um Kinneksbond invitéiert. Mir sinn hei elo mat der Croix-Rouge ënnerwee haut. Dat ass déi alljärlech Kollekt fir d'Croix-Rouge. Dëst Joer hate mer elo schonn erëm e bësse Problemer fir Quêteuren ze fannen. Also schonn direkt mol en Opruff un all léif Leit, déi dobausse sinn an déi gären hëllefe géifen eng Kéier am Mount, eng Kéier am Joer. Dat wär e schéine Gest. Mir hunn ëmmer méi, d'Mamer gëtt ëmmer méi grouss a mer hunn ëmmer méi Tier. Dat ass, doduerch brauche mer och méi Leit. Et ass esou, dass mir eis wierklech treffen an dass mer da elo bei d'Leit ginn, alleguerten zesummen bei d'Leit ginn un d'Diere schellen. Et ass en Akommes, wat d'Croix-Rouge huet, wat nach net ze ënnerschätzen ass. All déi Donen, déi ginn alleguerten och virun allem hei zu Lëtzebuerg, déi hei vun der Kollekt, Opgehuewe gi ginn och hei zu Lëtzebuerg verdeelt. An do si mer frou driwwer, datt wierklech Leit och do nach ëmmer doheem matmaachen an och nach gären eppes ginn. Et sinn e puer Neierungen dëst Joer mam Dateschutz, wou d'Leit net grad esou frou sinn, d'Collecteure, well se si geplot domadder. Mee bon, dat ass esou, do musse mer elo alleguerten derduerch. D'Welt ännert sech a mir och. An duerfir hoffen ech, wa se elo erëmkommen, datt mer awer eng schéi Keess hunn. Fir Är Schätzungen, et ginn eng 3.000 Benevole, déi bei eis aktiv sinn, déi eng dagdeeglech, déi aner ponktuell. An dofir e risegrousse Merci, dass Dir elo haut hei sidd an deen Asaz weist fir d'Rout Kräiz an eis domadder bei deenen Aktivitéiten ënnerstëtzt, wou mer ëmmer erëm op Donen ugewise sinn. Dat heescht dat vun dem Roude Kräiz aus. Dann ass et mir eng Freed, dass ech, wann ech hei zu Mamer wunnen, dëst Joer och hei d'Quête kann matmaachen. Dat heescht, och ech ginn elo hei mat op mäin Tour a sinn dann gespaant, wéi et dëst Joer Sou ukënnt bei de Leit. Effektiv, d'Lydia sot schonn, mir hunn e puer Changementer, wat ech mer awer och erkläre gelooss hunn. Ech wunnen net esou laang hei zu Mamer, dofir ginn ech se elo hei fir d'éischt mat. Dir hutt se net ëmmer genau esou gemeet wéi bei eis, dat heescht fir mat Ziedelen. Dat heescht, fir iech ass elo vläicht e bësse méi Aarbecht wéi fir anerer am Fong e bësse manner Aarbecht ass. Mee et ass awer net schlëmm. Et ass op den éischte Moment, wéi d'Lydie sot, e bësse komplex. Ass et awer net, wann een, wa mer elo bis eng Kéier driwwer gekuckt hunn. Dir kritt alleguerte vun eis mëttlerweil e flotte Cahier du quêteur, nenne mer dat. Firwat hu mir als Rout Kräiz d'Quête geännert? Dat huet wierklech den Haaptgrond, oder den eenzege Grond am Fong ass dat neit Dateschutzgesetz, wat et eis net méi erlaabt, d'Donnéeën esou ze kollektéieren, wéi mer dat bis elo gemeet hunn. Dat heescht, Wa mir Donnéeën un der Dier vu Leit kréien, dann si mir als Croix-Rouge dozou verpflicht, un der Dier d'Leit driwwer z'informéieren, wat dann elo mat hiren Donnéeë geschitt. Mir sinn eis alleguerten eens, dass mer net kënnen higoen a bei all Dier, déi mer hunn, deenen e ganze Speech ofhalen, wat mer dann elo domadder maachen, an och net vun engem Quêteur dat dote verlaangen, da maache mer d'Quête während 3 Deeg nonstop. Dofir hu mer eis e bëssen zesummegesat an iwwerluecht, wéi mer dat kënne maachen, dass mer dem Gesetz gerecht ginn an do eis un alles halen, wat mer mussen, a sinn higaangen an hunn eben en Heft op d'Been gestallt. Wat d'Lydia richteg sot, Dir hutt am Heft, op der éischter Säit hutt Der einfach Informatiounen iwwert d'Dateschutzgesetz am Allgemengen an dann hu mer hannendrun ebe verschidden Aktivitéiten, wann elo d'Leit Iech froen, wou d'Suen higinn, wat d'Lydia och scho richteg sot, dass mer virun allem Suen hei am Land asetzen. Dat ass vläicht eng wichteg Informatioun. D'Croix-Rouge huet e Budget pro Joer vun ongeféier 250 Milliounen Euro, dee mer geréieren. Dovunner gi just 4 Prozent an d'Ausland. De ganze Rescht ass reng fir hei am Land anzesetzen. Dat heescht, och wa mir elo am Moment aktuell zum Beispill e Spendenopruff gemeet hu fir de Mosambik, well d'Situatioun do ganz dramatesch ass, heescht dat net, dass eis Sue prinzipiell an d'Ausland ginn. Mir investéieren och an d'Ausland, virun allem an de Shelter, also an d'Abris d'urgencen, awer prinzipiell bleiwen eis Suen hei am Land. Dat heescht, dat ass schonn e Risemontant. An do hu mer effektiv e puer flott Servicer, déi mer dann hei och ervirgeholl hunn. Een, deen Der och gäre kannt de Leit soen, dat ass eise Grupp Juha. De Grupp Juha encadréiere mer volljäreg Mammen, Mat hire Babyen, mat hire klenge Kanner, déi awer net kënnen alleng sinn, dat heescht, déi net et. fäerdeg bréngen, sech alleng ëm hir Kanner ze këmmeren. Do hu mer eng 24 Stonn op 24 Stonne Betreiung. Dat hate mer scho fir Mineuren, dat war de Grupp Zoé, déi kennt Der vläicht um Kréincheshaff. A mir hunn dat selwecht elo gemeet fir volljäreg Mammen, well mer mierken, dass de Besoin einfach do ass, fir déi Mammen ze encadréieren. Mir hunn do 11 Plazen an déi Plaze waren och direkt voll besat. An wat do einfach flott ze wëssen ass, dee ganze Volet Kand gëtt integral am Moment iwwer Don'e finanzéiert. Dat heescht, ob et Kannermëllech ass, d'Pampersen, wat och ëmmer, alles wat iergendwéi en Lien mat dem Kand ass, musse mir ganz iwwer Don'e finanzéieren. Dat ass hei um Kréincheshaff. An dann effektiv huet d'Croix-Rouge sech dozou decidéiert, en aktive Partner aktiv am Logement ze ginn. Mir wëllen eis fir e soziaalt Logement staark maachen. Dat heescht, mir hunn do eng Cellule Logement gegrënnt, wou mer Leit hunn, déi am Moment Liene siche mat de Ministèren, Liene mat de Gemengen, fir ze kucken, dass och d'Croix-Rouge kann aktiv ginn am soziale Wunnengsbau hei zu Lëtzebuerg, wat jo och eng vun den Haaptproblematiken hei am Land ass. Voilà, dat sinn just zwou Saachen, e bësse méi am Detail, mee zéckt net, wann d'Leit Froen hunn. D'Judith hannendrun huet och nach e puer konkret Beispiller, wou mer Zuelen opgeschriwwen hunn, wou mer soen, Maja, mat 169 Euro kann Der dat maachen, mat 45 Euro kënne mir dat maachen. Voilà, do hutt Der alles schéi beieneen. An de Gala-Concert vun der Chorale vu Mamer am Kulturzenter mécht den Ofschloss vun eiser Emissioun vun haut. Gudden Owend, mäin Numm ass Anne-Marie Wirion, ech si President vun der Chorale Mamer an den Owend fënnt eise Gala statt, dat ass déi aachten Editioun. Nieft der Chorale Sainte-Cécile vu Mamer wäerten och d'Chorale Forte, Fortissimo an des Jeunes aus dem Conservatoire op der Bühn stoen. Mir sinn ënnert der Leedung vum Sylvie Serra-Jacobs a begleet gëtt d'Chorale, ginn all déi Chorale vum Cosimo Polacci um Piano, vum Jeff Schmit um Synthi, vum Rom Heck um Bass, vum Gilles Grethen op der Gittar a vum Petz Serra op der Batterie. Ech hoffen de Concert gëtt gutt an dann gesi mer eis vläicht eng aner Kéier erëm. Easy come, easy go, will you let me go? Dëst wor eis Emissioun vun haut. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis an zwou Wochen erëm.